Corinthians chapter 12 verse 4 to 6 te ekdam bhal pa scripture para dikhi na ase na. Yate ki koise, moikhan spirit pa moikhan ke different kind of gift de koise de, alag alag gift de koise. Okay, aru etu sob source to Holy Spirit pa moikhan ke de koise. Aru etu la kam tu ki ase, moikhan Isor ke serve kuribole. Alag alag gift ase, hoile bi khali ekjon ke serve kuribole karne. Kun karne? God karne. Isor karne serve kuribole karne. Okay. Aru etu same way de etu different kind la gift to kam kure. Aru etu kam to moikhan sob mili kena Isor nimite kuribole nimite karne gift dia laga ase de moikhan ke. Okay. Moikhan etu yaad rakhibole. Yate Bible de khali ekta gift la mention kura nai. Yate koise several, bishi alag alag gift. Aru etu sob to moikhan ke dikhi na ase de. Now, etu moikhan lote kinga ahe, etu ekbar sabo. Okay. So, have we ever thought or think what kind of gift we have? Ami khan yate na, ami wa buhi kena, ami wa lui kena, moikhan yate kiman jon ase, apni khan ekbar bi bhabana kore na nai ki moikhan lote ki la gift ase? Na, apni khan bhabana kuri ase, nohole toh moikhan ke toh gift dia nai niki, eneka bhabana kuri ase niki? Yate kiman jon ase na, moikhan sob ke gift di kena ase de, Isor para. Okay? Gift di kena ase. Khushi pabo lage, okay? We have a gift of God. Tai para moikhan ke dishe. Aru etu kinga dishe koile na, kita moikhan Acts chapter 2 verse 38 to 39 te sabo. Tate ki koishe? "Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ," koishe, "for the forgiveness of your sin, and you will receive the gift of Holy Spirit," koishe. Acts chapter te koi kena ase, jita moikhan Jisu Krista ke accept kuro na, ami khan Christian ase toh, kile? Because moikhan mani tu na Jisu Krista ke, right? To kita moikhan Jisu Krista ke accept kuro, itu time te na, kita moikhan la life te change hoi jabo, aro moikhan la mon para Jisu Krista ke, "Isor hi moi laga savior ase de," kena, kita moikhan itu accept kuro, Holy Spirit para itu time te moikhan ke gift di de koishe de. Okay, moikhan receive kuribole koishe gift to. Now, itu gift to moikhan ki laga gift ase? Itu janibo lage. Okay. What kind of gift, okay, would we like to know? How will we will know? Aru itu kinga janibo? Okay, itu ekta ase. So now, question mark tu ki ase? Apni ke gift ekta dishe, aru apni itu janibole mon na, janibole mon ki itu gift tu ki la gift moi ke dikhi na ase. Okay. Now, yate brother Robin bohi kena ase, tai la birthday ase bhabana kuribole. Okay, aji tai la birthday ase. Aru moi para gift to bhal para box ekta te rakhi kena, ki koi, gift paper para pack kurina, ribbon para bandi kena moi tai ke dishe. Okay. Aru tai ki kuribo, tai receive kurishe. Na, tai gift paishe toh. Okay, moikhan bi eneka gift pai de, God la hath para na, moikhan ke de, receive kurishe tai. Hoile tai kinga janibo, etu ki laga gift ase? Anyone? Tai kinga janibo, etu boxa te ki laga gift ase? Kita tai khulibo, hoi na nai? Na? Gift tu moikhan paishe, aru almari te, manu moi ke gift dishe, almari te gusai kena rakhise. Eneka rakhile toh kot hobo na? Apni khan janibo paribo na nai? Moikhan kun bi janibo naparibo, ami para lui kena moikhan kun bi janibo naparibo. Etu gift la bitor te ki ase? Hoile gift tu kita khulibo aru sabo. Okay. Etu time te hi gift tu janibole pare de. Okay. Gift tu kita khulibo, open kuribo, etu time te hi gift tu janibole pare. That means you have to find out. Apni ke bisaribo lage. Etu gift tu ki ase? Isor para apni ke gift dibo aru moikhan la kam ki ase? Moikhan ke find out kuribole ase. Janibole lage ki Isor para moikhan ke ki la gift dishe. Gift tu several kind of gift ase. Kunba khan para toh unknown tongue kobo pare. Kunba khan para toh etu tongue ke interpret kuribo pare. Kunba khan ke dream interpret kuribo para laga de. Na, kunba khan ke visions dikhibole para laga de. Etu sob alag alag. Kunba khan toh pratna strong thaka laga. Etu gift khan pai de. Moikhan sob manu etu la gift pai. Aro alag alag la gift pai. So, moi yate kobole mon jai toh, apni khan bi nijor la gift khan toh bisai ase na nai? Jisu Krista accept kurishe na, bhabana kurile bi, apni Jisu Krista laga gift apni pai jaise de, through Holy Spirit. Hoile only thing is that, moikhan ke bisabo lage, aru find out kuribo lage. So, apni khan janishe ki apni khan gift paishe. Aru apni khan jani loi paishe, aru etu gift tu ki ase? Okay. So, etu gift tu ki ase, apni khuli kena jani loishe, apni etu gift la under te ki ase, etu apni paishe koina janishe. So, apni ki kuribo lage? Bishi manu jana bichare na, tate buhi jai de. Bishi manu jana bishi tate buhi jai. Moikhan gift tu ki hoishe, each of you should use whatever gift you have received to serve others as faithfully, okay, steward of God's grace in its various form. Enia koina ase. First Peter chapter 4 verse 10 te koina ase. Apni ki gifts paise? First Peter chapter 4 verse 10 te, etu gift tu apni use kuribi de koise. Manu khan karne. Okay. Manu khan karne etu use kuribi, manu khan ke serve kuribole karne. Aru ki karne? Faithfully serve kuribi koise. Etu steward kuribi. Isor la kam nimite in a various way. Various way koise. Khali ekta side pa hi apni serve kuribi koa nai, hoilebi various way pa serve kuribi koise. Various way matlab apni ke alag alag skill use kuribo lage etu gift cholabole karne. Gift tu na, moikhan pai de, hoile gift tu kile kam nokore koile tu na, moikhan gift tu cholabole najane tu, bishi manu para. Suppose, moikhan la pastor ke sword dise, Isor para gift present kore na, sword dise, ki karne? Etu sword pa demon khan ke maribole karne, Satan khan ke kati dibole karne dise, tai ke sword. To tai sword paise, aru jai na, Satan tate khara ase de, aru tai etu sword loi na jai na, direct marise. To Satan tu eni khara kurina boho bahana kuri ase. Tai nukuru eni khara. Tai bi polabole kuru to, tai bi dodge kuribole kuru to. Na. Kita apni khan movie te sai, ami khan, na. Kita, ki ko, hero wa villain ke jai na sword fight kure. Villain tai jun clash kuri to. Tai jun fight kuri to. Skill dikhai to. Hoi na nai? Direct jai na morai nide to. Kile mane villain bi tai bi defend kuribo jane nijor ke. Satan bi enka defend kuribo pare de. Apni ki kuribole ase? Apni ke skill kuribole ase. Apni ke janibo lage ki etu sword toh kinga swing kuribo lage. Kuntu side pa maribo, kinga block kuribo lage. Na, moikhan la gift tu enka ase de. Moikhan gift paise na, etu cholabole janibo lage. Skill kuribo paribo lage. Etu ke cultivate kuribo lage de. Gift tu cultivate kuribo lage. Aru etu gift tu cultivate kura nai koile toh, moikhan la hath te thaka la eku kam nai. Useless hoi jai. So, ki kuribole ase? If we get the gift, if we know the gift, we have to know how to use it. Utilize kuribo pare, cultivate kuribo pare, like ekta plant ekta rakhi kena, tai ke dangor kuribole de na, enia nishina ase de. Gift tu moikhan cultivate kuribo janibo lage de. Aru etu ase God laga purpose, tai la gift moikhan ke dia laga. Now, have anyone tried to understand that why our gift doesn't work? Moikhan la gift tu kile kam kuribo napare effectively? Moikhan bishi manu jani na ase, moikhan ke gift di kena ase. Moikhan jani na thakibo pare ki etu gift tu ki ase. Hoilebi moikhan bishi wak etu gift tu moikhan ki kuribo pare, kam kuribole napara hoi jai. Kile? First thing, laziness. Moikhan alchi bishi ase de. Moikhan na Christian manu la under de na ekta problem tu ase. First thing, alchi. Moikhan phat phat moikhan la kam de na service de moikhan alchi hoi jai. Aru etu para moikhan la gift tu dangor kuribole napare, cultivate kuribo napare. Now, laziness la de Bible verse de ki koina ase? Yate koise Proverbs chapter 10 verse 4 de koise, "Lazy hands make a man poor," koise de. "But diligent hands bring wealth." Moikhan life te alchi thakile na, moikhan la life te kitia bi dangor kuribo naparibo, growth kuribo naparibo. Aro alsi thaka manu khan toh na, hodai dukh hi pai de life te. Eko bhal nohoi tahan la life te. Hoilebi kun manu ekdom work hard kore na, skill bonai na, nijor ke develop kore na, improve kore na, tahan toh rich hoi jai hoishe de. Bishi bhal hoi jai hoishe. Okay. Second ase, giving up. Moikhan phat phat give up kurle. Jane, ekbar youth khan ke moi gana sikai dise, moi youth pastor bi kuri na aishe. Etu time te youth khan ke gana sikai kena ahi thakishe de. Tahan ke alag alag part sikai ase. Duita chokra ke tenor gabole dise. Tai jun tenor bishi bhal ase. Tenor gabo dise. Start bi korai na gana, naparibo hoishe tahan jun. Okay. Gana kuribole start bi kora nai. Start nokora age te hi direct koi dise, "Sir, ami toh naparibo, ami khan toh." Na, moikhan phat phat give up kurle. Singing la gift dina ase, talent dina ase, use kuribi na. Try kuribi. Until and unless moikhan try nokuribi toh, moikhan result toh kinga pabo? Na. So, moikhan ki ase, Isor la gift paise, moikhan Isor laga kam kuribole janise, visions dikhise, start nokora age te, "Ai, Isor la kam tu bishi diktar hobo niki, moi tu naparibo niki?" Moikhan bishi manu give up kurle toh, start nokora age te. Etu sobse biya ase. Aru etu second point ase, jo moikhan ke moikhan la gift te age borhabole napare. Moikhan ke piche kuri de. Eneka ase de. Yate Bible te koise, "Let us not become worried in doing good," koise. "But at the proper time we will reap a harvest if we do not give up," koise. Yate Galatians chapter 6 verse 9. Moikhan ke na chinta nokuribi koise. Okay, moikhan ke chinta nokuribi, bhal kam kuribole karne koise. Moikhan ke bhal kam tu eni kuri kena jabi, time te na, harvest la time te, ki ko, moikhan ke Isor para prosper kuribo. Aru utu time te kita prosper hobo, kita moikhan give up nokuribo. Okay. As a human, manu ase na moikhan bi, moikhan phat phat give up kurle sob kam te. Hoile Bible para moikhan ke koise, give up nokuribi, try kuribi, enia koina ase de. Ami la life te bi moi kita Isor ke accept kurise, aru moi tai laga life te journey kurise. Ami la khata ekta example kobole mon jaise, ami la life la. Ami kita Isor ke accept kurise, tai la life te berabole shuru hoise. Ami jane Isor para moi ke special de use, special ekta gift di kena ase. Ami jane. Hoile bi ami la life te bishi diri te janise moi. Moi la gift. Kile koile toh, moi etu bhal pa jani na thaka nai. Gift tu kinga janibo lage, kinga cholabo lage, kinga kuribo lage, etu moi bhal pa moi la life te jani na thaka nai. Moi la life te Isor la gift tu utu time te janise, bishi diri te janise de moi. Utu time te janise, jita moi theology pura khotom hoise. Theology pura khotom hoi piche te hi janise moi Isor la gift tu moi lo dikhi ase. Okay, kile jane? Because moi etu najana para moi bisara nai toh moi la gift. Moi search kura nai moi la gift. Hoile kita moi bisai bisai kena moi nijor la gift tu ki paisho? Because, ki ko, manu khan nishina iman powerful bi nohoi pratna te, manu khan nishina vision bi nidikhe moi. Aru koi nishina moi unknown tongue bi kobo napare. To moi ki gift paise? Moi tu bhabana kuri thakise. Kita Bible tu purise, like, age te koise na, Corinthians te na, we all have different kind of gift, different varieties of gift. Moi tu jani loi paise first. Aru kita moi nijor ke bisai kena jaise, I finally came to know, na, moi last te janise, moi la gift tu ki ase? Aru moi la gift tu learning ase. Isor moi ke etu la gift di kena ase. Learn kuribole karne. Etu para moi etia MTh aru chola ase. Moi MTh puri ase aru bi. Because I want to learn more about God. Aru tai laga kam kinga kurina jabo lage, I want to know. Aru moi la habit ekta etu ase, notun cheez dikhile toh phat phat sai loi. Eneka ase de. Etu ghor te na saman ekta bi bhal nai. Kile koise pura khuli de toh ami. Eneka ase. So, Isor la gift tu eneka nijor nijor ke alag alag di kena ase de. So, apni use kuribole pare ase na nai? Apni jani ase na nai? Etu apni la opor te matter kuri ase. Okay. So, moi, I believe, yate ami para loi kena moikhan kiman jun yate ase, moikhan sob Isor ke biswas kuri ase. Moi believe kuri ase. Aru jita moikhan Isor ke believe kurina, Isor para moikhan ke gift de de. Aru yate kiman jon ase, moi apni khan ke koise, apni khan, Isor para moi ke gift dia nai niki, enka bhabana nokuribi. Jita manu Isor ke biswas kurile, automatically manu etu gift to pai jai de. Khali etu ase koile, apni ke janibo lage etu gift to ki ase. Aru jodi etu gift to apni ke janise koile to, etu gift to cultivate kuribole kosis kuribi. Use kuribole try kuribi. Aru ketia etu use kuru na, moi koi ase apni khan ke, apni khan dangor kam kuribole paribo de. Apni khan karne nai, nijor karne nai, hoile Isor karne dangor kam kuribo paribo. Aru time te, tai para moikhan ke great harvest dibo.